tētahi pūrākau. Te Pūtōrino a Tama, nā Tāwai Te Rangi. Ia rā, ia rā, e haere ana a Tama ki te ngahere ki te whakatangitangi i tana putorino. Ia rā e whakarongo ana ia ki ngā tangi a ngā manu katoa o te ngahere. Āe, kua mau katoa i a ia ki tōna pūtōrino. Ko te pūtōrino te tino hoa o Tama. Ahakoa haere ki hea, haere ki hea, ko te pūtōrino kei i a ia e mau haere ana ki tāna kaki. I tētahi rā ka whakaaro a Tama ki te haere ki te rapu tuna i te awaawa. Ka whakatakoto ia i tana pūtōrino ki runga i tētahi tumu rākau. Ka heke iho ia ki roto ki te awaawa ki te rapu tuna. Ka pai hoki ana mahi. Mania atu ana, mania ana mai, ka harikoa ia ki tēnei tākaro. Nā, i roto i tētahi rua e moe ana te tuna tino koroheke, tino māngere hoki. Kāore ia e hiahia ki te kōiri atu ki waho o tana rua, engari te moe. Inā ka kuhu atu te ringa o Tama ki te whāwhā. Aue! Ka horere a Tuna, ka ngaua e ia te ringa o Tama, ka tūmeke, auē ana! Parahutihuti ana te oma ki te whāki ki ōna mātua, ūmere ana te waha paraka o Tama. Oho ake te ata, ka mahara ake a Tama ki tana pūtaurino. Ka oma atu ia ki te tiki atu. E hika mā! E kua waihanga kētia e ngā pōpokorua hei wharepuni mō rātou. Ka pōuri hoki a Tama, engari kore rawa ia i whai kaha i te tango mai i tana pūtōrino, ka mahue atu mō ngā pōpokorua rā ka noho pōuri a Tama. Ka pātai ana mātua. Kei hea te pūtōrino? Ka kōrero atu a Tama i tana raruraru. Tino aroha ōna mātua ki a Tama. Ka whakaaro a Tama rāua ko Pāpā me waihanga e rāua ētahi whare, kia rite tonu ki te pūtōrino. Ka mahia ngā mahi, ka oti. Ka mahi rāua i ētahi waka inu wai mō ngā manu. Ka mahia ngā mahi, ka oti pai katoa. Ko Māmā kei te taka kai hei hākari mā rātou, hei koha hoki mō ngā manu, mō ngā ngārara ngokingoki o te ngahere. Ka mahia ngā kai, he kūmara, he kao, me ngā kōtero tunutunu i te ngārehu, he kāngawaru, he parāoa koroua, he patawiti, he tōtō huka, ngā kai pai katoa a te Māori, me ngā wai inu hoki. Ka haere rātou ki te tono ki ngā pōpokorua mō te pūtōrino a Tama. I a rātou ka tae atu ki te ngahere, ka puta mai a Tīwaiwakawaka ki te wero i a rātou. Kua rongo atu rātou i ngā tūī e kārangaranga ana. Ka koa rātou. Kua puta mai ngā kākā wahanui ki te mihimihi ki a rātou. Ka tū. Ka whakarongo ki ngā whaikōrero, ā, mutu pai rawa ngā mihimihi. Ka tū a Pāpā ki te whakahoki i ngā kōrero whakamoemiti ki te iwi o te ngahere. Ka whakakōwhā a Pāpā ki ngā pōpokorua. Ka tono atu ia ki ngā pōpokorua mō te putorino a Tama. Kātahi ngā manu katoa ka kōrihi mai i tō rātou harikoa mō ngā whakaaro rangatira o te whānau o Tama ki a rātou katoa o te ngahere. Ka hora te hākari a Māmā, ka kai, ka kai, ka inu, ka hora te marino ki te katoa o te ngahere. Mākona pai ana ngā manu, Rērere hoki atu ana ki ngā rākau noho whakapaipai ai, timotimo ai i ō rātou huruhuru. Ko ngā pōpokorua i heke iho ki te kai i ngā kongakonga i mahue i te papa. Ā, mātī pai ana rātou katoa. Kua tahuri atu ki ngā whare hou, ka mahia rā e Tama rāua ko Pāpā mō rātou katoa. Ā, ka wātea mai te pūtōrino a Tama. Ka whakatangitangi a Tama i tana pūtōrino. Ka waiata ngā manu, ka waiata hoki a Pāpā rāua ko Māmā, ka waiata te katoa o te ngahere. Ka tatangi katoa te ngahere i te harikoa o ngā tāina me ngā tuākana i roto i te whakaaro kotahitanga. Ka mate kāinga tahi, ka ora kāinga rua.